Kadnongut na pedeng jompi. Pishait yam halor ki himmen ki para jompi. Kadnongut na pedeng jompi. Pishait yam nagapinda ki inga sem jompi. Kadnongut na pedeng jompi. Pishait yam nagapinda ki marjan marpa jompi. Kato pidon happy kum kata ke jingiam. Lese katno sin ha ke jingiam jompi hadomenda. Pilayam nagapinda ke jingir jongki kimmen ki para. Lese don bun na pedeng jompi piyam. Don ru bun na pedeng jompi pila set iya kadonur jompi. Nakaban yam nagapinda ke jingsuk nagapinda ke jingir. Tangki bayam nagabenta ki himmen ki para, nagabenta ke jingsuk, nagabenta ke jingir jongki kilong ki basaiso. Ngiyos ngo naka kitab Genesis Syapang ujosa. Kane kalong gabenta jongke jimpule kababun sin kapinja umat yanga habanga pule. Lada pipule da kaba snautu ya kane ke jimmut pim banse banja umat namar hadu katno ujosat ulaset ya ke jingsausi jongo baro hadu banda umla setsu umla kunshu bad kaktino bleka ang ula pale baro ki shakri jongo nangta ulayam tenge bad ke jingyam jongo kalapoi shabaro Egypt kataka mod kasur bajam kaba da kaba ulayam na marumla setshu ya ke jingsausi umla setshu ya ke jingir jongu don bo na preng jongi ke baset ya ke jingir jongi hapo jongi leseng ila pinwandur ya ke jingir jongi da kumwei pat leseng him don jingir shu don bon gibryo ke ba im ha ke ne ka parte kila terkang jingir namar kila ay kambun ya ke jimbishni, ke jimbetar, ke jingisi, ke jingdom, bad ke mensiam ben penhar. Ki ay shibun ya kum kita ke jinglong, bad kila pinter kong jingir, Henry Joseph pat. Wad haba ki himmen ke para jongo kila le bain palat ya wo. Ulas tang ben yo iya ki jingdom jongo ble. Ya ka saindur jongo bale, ka jinglong jongo bale, ka jingmur jongo bale, ha ka jingim jongo.